Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo natsopvendza radisi madisi muhimu, maana namna mdjuwao amba mwezi wa Ramadhwani tsodjongia. Na mwezi wa Ramadhwani wo mwezi wa khairi na baraka, rumie Mwezi Mungu aridjaanlie udziro unu ulawe harinao, aridjaanlie na manono ya umili yatru na wadjama zatru pia. Aridjaanlie tsena amba wasi maislamu rishinde rifunge itsumu ya Ramadhwani isipo ya udziro tsuka wontsi. Be maana namna mdjuwao pvwa qualité za wa maislamu amba wao wa harina udziro. Udziro ulio amba wao kawashindo ufunga hasibabu ya maradhi walio nayo. Sharia wa Islam kaya wadala amba waketsi tu, mana waka tsodjuwa amba mana kawasina, kawashindo ufunga ama waketsi tu dza ukamwe wale na ula, na ulala mitsana na asubuhi nazo. Be sharia wa Islam hentsi amba wala fungu lao ya lazimu walifanye. Fungu lao lo nde livi, fungu lao lo liketsi harina uelevu wa ye aya ya 184 ya Surat al-Baqara. Nukta ini yarongoa amba, "وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين." Yaani wasidjotowa fidia. Yaani wasihira mudi. فدية طعام مسكين. Wao wantru wao tsi nde kula wantru. Mana pvwa wantru walio na mawade, be mawade yao yanadalao, pvo ilo mawade yao yanadalao, wao kasa sibilwa ranu. Be wantru wanu warongolwa hunu, nde wantru walio na mawade amba yao kasiwi djulwa na dalao, au mawade yalio amba yao madza ketsi yatulia harina omwili amba kasina suku yatsomla wao. Yadjaanlia amba madama katsomla wa, aisa tsena waye kashindri ufunga hasibabu yayo. Mawade yao namna ridjuwao baadhwi yayo, mauri pvwa maradhi, pvwa wantru waduhazi, watsina mundru, wantru waduhazi amba wao madza waduha duha kiasi, waduha swafi, amba kashindri ufunga wa mundru wao, na wantru walio wawade. Pvutilwa tsena harina riwaya, wantru washailiwa amba wao wasamusa au wana hamili, الحامل والمرضع. Donc, mawade yao yasitsonge amba mkashindo ufunga. Sharia wa Islam kaya hentsi tu amba zise wao. Be hentsi amba utole shiturungulo fidia. Fidia yo umudi. فدية طعام مسكين. Ya lazima wantru walise maskini. Ka lazima wantru wavinga riali wandra wa koko, warongoa amba, sumba koko unu riali 5, 5 euros, kula suku, wao tsitwa mudongula. فدية طعام مسكين. Yaani طعام مسكين, tsi marke. طعام مسكين. Be tsi marke. Shahula ulisa wa maskini. Kula suku ya tsumu ile wakwashinda wafunga usilisa mtru atsoshinda wafunge. Ha mbadalio wa yaho ile ilio amba wao kwashinda waifunga. Iyo nde فدية طعام مسكين. Mawade yao pia, mengoni mwayo, nde wantru walio na mawade mauri diabeti, mauri kanseri, mauri sida, mauri AVC, mauri tsinini, sirozi, mauri mtru alio amba waye drépano, mtru alio na tuberculose, na ngina, na ngina. Kula uwade, almuhimu hunu kula uwade mtru alio nao, adzidjuwa amba ana uwade u, na uwade u asidjuwa amba kausina dalao, kautsomla mwili naye. Na tsi tu ike tsena amba madama kautsola mwili naye, na tsena kashindri ufunga. Na tsena kashindri ufunga. Donc hunu, wantru nola go pvanu, wao wantru wawade, na mawade yao yahentsiwa na masharti mali. Sharti la handra, mawade yalio amba mtru uyazihira shahula au shitsuka witsi lazimu ivire harina ile rongolwao amba appareil digestif. Ivire pvanu ile amba nde zahula zivirao harina omwili. Neka dalao livirao harina shahula ivirao, pvapvo mtru wa mundru pvapvo. Au ike tsena amba mawade yao yake mawade madziro amba kasina dalao. Donc, ndzia mauri mtru kasina, walio na uwade kausina dalao. Ilazimu traitement yahe isivira harina zindzia shahula zivirao. Pvapvo mtru waye harina aya ile amba, "وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين." Pvapvo waye atsolisa nde i maskini. Kula suku. Na hatru hunu maskini qualité, hatru hunu wantru wengi kawashizi maskini leza ketsi mauri hatru hunu bwa taabu yo. Pvapvo wasi rina maha sita. Pvanu hunu mwaha wa sita, nyangu rabuwa shama, ilio amba shama yo hazi yayo ufanya ye hazi yo. Yaani mtru alio amba waye kashindri ufunga, aje avelehe wasumwambia amba reme hisabu, ringia madukani, ringalia zitrongo hali ziudzwao, zibidhwaa hali ziudzwao na zizo, reme zihisabu taripara ikiwango ya lazimu mtru aitowe amba harina mwezi, itsotosha mtru ulisha maskini. Relewe fete. 5 euros zilo ndo watowa pvwa mahoko tsi ndele. Inu ilazimu mtru alise maskini. Pvwandru kawadji maskini zo heli watsoziparao, au heli watsozipushiao. Wasi ribuwa shamayo rina listi za zi maskini zo. Wasi uifanya unu mwaha wa sita, ikao amba wasi urenga mtru kashindru ufunga ahiri pvazi dhwamana zahe. Wasi umwambia amba dhwamana zahe mwezi wo kamili 200 euros. Siripveleshiya 200 euros. Siripva 200 euros. Wasi risenga charge maskini wo. Kula suku rahimba shaula yahe. Kula suku rahimba shaula yahe tatsumu 10. Kula suku rahimba shaula yahe. Kula mwaha wasi uifanya ndisho, wenyewe zitele wakuka wahetu abe pvanu karisuonana tsena wantru mana washahili hadi corona yaona zizo. Wawasi ta karisujuana tsena mbara. Lakini pvanu ne, nisifikiri mauri nde wakati swafu wantru wakalazimu wanahane trongo mauri zizo. Be, hazi wasi karailisha, risifanya pvanu kamwe ra ndziani, madzavu wantru ilo mbado waveleha marike zao, na pvanu madzara nisa ununua zitru ngulidza, na uhasibu wantru lazimu ruwave, be karisina mpaka kada. Pvapvo kula mtru akiyao habarini ila gowani. Nangalie neka ana mtru dagona yahe aliyo harina swifa mauri, wangalie wamtole mudhi, mana wo nde mbadilio watsumwile kashindi ufunga. Tsi ukamba kashindi ufunga make dza eka mhalila rongoa amba, yangu tsishindi ufunga Mwezi Mungu ndadjuwao, marelo wantru wengi warongowao. Mwezi Mungu ndatsunasibu waya sijua hali nilio nazo na zizo. Kweli Mwezi Mungu ndatsuhasibu, be waye katowa ndzia zini zibure. Waye ndatsuhasibu, be hatowa na ndzia amba, nyangu kushindi dunga ndzia ini dunga moja ini. Wao sije waja warongoa, mana moja ini kushindi idunga, waja ta moja ini kusa waidunga isa jangoa Mwezi Mungu ndadjua, Mwezi Mungu adjua. Amba trongo zini zo idjiri, adjabua ndzia zini. Masala yo ina trongo nyengi, na neka pvwa mtru atsaha wadjuwe zaidi ra naye, na neka ndo atsangi harina marishindano, yo tsi masala marishindano. Mtru kashindi ufunga hasibabu ya uwade. Mtru kashindi ufunga hasibabu ya uduhazi. Ambayo daima no abada kashindi ufunga tsi ukamba ana suku atso vuna apara afunge tsumu zahe hazilipve, be unu ta hata kashindi. Waya harina masala yo. Na harina wo wantru washe ilio amba nde walio na hamili, na wawe ilio amba nde wadza wa musao, wa ikhtilafu ilio baina ya maulama uharina masala yo, be wasi risunga nde woni ulio amba nde wa tafsiri yafanyilwa na aya ile, وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين, yafanyilwa na Ibn Abbas na Ibn Omar na wadunga vavo wengi, rifanya dossier complet yayo, mtru aitsahao, tsurano mtélécharger, numveleshe yo, aone wantru ulio harina mwanyiso wanadamu harina masala yo. Be pvwa hadithi ya Mtrume swalla sallam ilio amba yo sahih. Hadithi yo yarongoa amba, إن الله تعالى وضع شطر الصلاة أو نصف الصلاة والصوم عن المسافر وعن المرضع أو الحبلى. Yaani Allah subhanahu wa ta'ala wayazia وضع عند الصلاة، نصف الصلاة, yaani nusu ya iswala, ha mtru ilio amba waye harina tsumu, au harina msafara. Au harina mtru ilio amba waye murdhi amusa, au mtru ilio amba waye hubla. Donc, aya yo ritsodjo, hadithi yo ritsodjo renga wakati mwingi rieleze. Be tsi nde undru wanu, na mizi ya wavu, ta wakati wangina, insha Allah, mtru alina trongo, ritsomwambia baanda ini bana.